Дур-Дуры ис иунӕг рӕвдауӕндон, фӕлӕ хъӕуы сывӕллӕттӕн у чысыл бӕстыхай. Объекты сӕр у ивинаг, электрон тыхы телтӕм хъӕуы базилын, ӕркӕсын хъармгӕнӕн системӕйы уавӕрмӕ дӕр. Ацы ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ рӕвдауӕндон закъонмӕ гӕсгӕ кӕлӕддзаг нӕ кӕнынц, уӕд цӕуыннӕ? Уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Очень много детей, которые их не пускают в садик. Из-за ну, из-за угрозы, да. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон «Колосок» Дур-Дуры хъӕуы иунӕг у, фӕлӕ цӕрджытӕ сӕ сывӕллӕтты уырдӕм кӕнынмӕ нӕ тагъд кӕнынц. Хуымӕтӕджы нӕ, цы уавӕртӕ дзы ис, уыдон сӕ хуыздӕртӕй не сты. Вот это наша новая пристройка, которая по всем швам, круговой и вниз идет трещинами. И с каждым разом все больше и больше. Фӕстӕ апарахат сты канд къултыл нӕ, фӕлӕ ма бӕстыхайы царыл дӕр. Электрон тыхы телты уавӕр та гӕнӕн ис ӕмӕ зынгсирвӕзтмӕ расайа. Уӕд бӕстыхайӕ ӕвӕстиатӕй рацӕуыны гӕнӕн нӕ уыдзӕн, уӕлӕмхасӕн рацӕуӕн та дзы нӕй. У нас проводка в ужасном состоянии. Здесь она вообще не работает, мы ее изолировали. Вот этот угол мы летом немножко сами подремонтировали, потому что оттуда сильно дует. А заполнили мы его своими какими-то старыми тряпками, куртками, покрывалами и заштукатурили немножко, чтобы хотя бы вот зиму перезимовать. Бӕстыхайы сӕр къӕвдабон сасирӕй хъауджыдӕр нӕ вӕййы, уӕлдай ын хӕстӕггаг у агъуыстыты температурӕ. Домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Электрон телты уавӕры тыххӕй та хъармгӕнӕн гӕрзтӕ бакӕныны фадат дӕр нӕй. Афтӕмӕй зындзинӕдтӕ ӕййафынц куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ рӕвдауӕндоны кусджытӕ дӕр. Утром, когда у нас вот когда подготовка бывает, чтобы вот воду вскипить, у нас все по стенам течет вода, вот как будто на улице дождь идет. Одновременно и печкой, и стиральной машиной мы не можем воспользоваться, потому что вырубает свет, не выдерживает. Ни вытяжки нету. Зимой не можем полностью дверь закрыть, потому что здесь невозможно бывает дышать. Тӕссаг уавӕры сты сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ дӕр. Техникон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Здание было соединено вот такими небольшими железными какими-то конструкциями для того, чтобы она друг от друга не отходила. Разные здания и не была должным образом осуществлена вот связка с сейсмопоясом. То есть единого пояса, который должен его связывать, нету. Рӕвдауӕндони ес хъӕбӕр устур проблемитӕ. Сӕ электропроводка ка е дӕр хъӕбӕр лӕгъуз состоянии, сӕ дони ӕрбауадзӕнтӕ дӕр лӕгъуз состоянии ӕнцӕ. Нӕуӕг пристройка ка е дӕр раст конд не рцудӕй. Фӕрстӕ кӕрӕдземӕй рахецӕн унцӕ. Сӕ цъумур дон ка цӕуй, е дӕр раст бунат конд не рцудӕй зданимӕ хъӕбӕр хӕстӕгӕй. Нӕ зӕрдӕ дарӕн хецауадӕбӕл, цӕмӕй нин нӕуӕг рӕвдауӕндонӕ искӕнонцӕ нӕ гъӕуи. Уотӕ ку фӕззӕгъунцӕ, алчидӕр хуарз чи ес, е сувӕллӕнттӕн ӕй. Ма нӕ зӕрдӕ еубӕл дарӕн. Кӕд махмӕ дӕр ӕркӕсиайонцӕ, ма мах сувӕллӕнттӕн дӕр сӕ уавӕртӕ барӕвдзӕдӕр кӕниайон. Диссаг та уый у, ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны уавӕр тӕссагыл нымад кӕй нӕу. Бӕстыхай сарӕзтой 1960 азы, бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дзы никуы уыд. Рӕвдауӕндоны кусджытӕ ӕххуысмӕ бахатыдысты ӕхсӕнадон архайджытӕм. Уавӕр куыд ис аиуварс кӕнӕн, ууыл хъӕуы разамынд ӕмӕ адӕмон фронты минӕвӕрттӕ хъуыды кодтой иумӕ. Абон рацыдыстӕм мӕнӕ Дыгуры районмӕ Дурдуры, Дурдуры хъӕуы детский сад Колосокмӕ ӕмӕ йӕ федтам ӕмӕ нӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ тынг ӕвзӕр уавӕры и, ӕмӕ махмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ ахӕм агъуысты ма уой, ахӕм хӕлддзаг хӕдзӕртты хъуамӕ ма рвитой сӕ бонтӕ ӕмӕ нӕ зӕрдӕйы минобразованиемӕ фыстӕгтӕ ныффыссын, цӕмӕй бацархайой ӕмӕ ацы хъӕуы ног детский сад цӕмӕй фӕзына, еуыл ма еумӕн гӕнӕнтӕ ӕмӕ уыцы гӕнӕнтыл хъӕуы размӕ хӕцынмӕ ацы фарста цӕмӕй тагъд рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕуа ӕмӕ лыггонд ӕрцӕуа, еуыл бацархайын хъӕуы. Не хочется, конечно, чтобы его закрыли, чтобы дети у нас остались на улице. Я обратился к руководству района, чтобы они посодействовали, чтобы построить новый садик. Ныртӕккӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндон Колосокы сӕ бон ӕрвитынц 84 сабийы. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Дур-Дуры ис 211 скъолайы агъоммӕйы кары сывӕллоны. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дзы ног рӕвдауӕндон хъӕуы ӕнӕмӕнг. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕрттӕ.